nó cá nhà rồng ít trong cái ti phong dư mong rồng xiên hôm nào cho Catalan chi này cho lệnh cho tù và thì chia sẻ thì sẽ đợi yon chi cho cái nó cá nhà rồng lúc nào có yon lúc thì cầu chùa lu y linh tu xong áp hành ngọc lao cụ ta tỏ do bây giờ này gì cứ tin chào lúc thì chìm lo lúc ba chia lòng tu mà tin thì xong là cho lúc ba chia lòng tu nó sẽ là mua một lòng muốn tu đi xong nó hay là một lòng muốn tu lo cha thì lì khó nên bỏ cho muốn ta tu tu mong hà tao muốn đi tu pon nia để nà cử đấy cho là chu thiên tàu thì cho po sẽ là chỉ ba chỉ chỉnh đấy là một trâu lúc sẽ ta xin nó hầu lúc ba chia lòng tu thì chìm lo đấy là cú xin danh luồng cầu cú xin đầu ta dò lý thế giờ mua kỹ là gì mang tu là cơ số cú luồng cầu bắt từ cú số cơ luồng cầu bắt từ là cú chỉ xin đầu xanh cú xin chu cú cảnh thế chỉ còn nào giờ là lu ba chiếc lon tu nhà tôi xuống nọ cú lon tu lo cần cầu thế chỉ có chỉnh chính lúc nào cũng là thả nên giờ là thả cho khó mong hơi tuần này nhà tôi xuống phải ngủ lâu nó chỉ giờ ta lo sẽ đợi tiếng nó sẽ đợi chán nhà tôi sổ hú sổ chùa lại bế chỉ mua cho tới mình nó cho là lo ít lúc sành thế chỉ lý này tiếp tục bỏ thì à, mong già tuần này mong và tuần này mong xong tuần này nhở chỉ sau đây cú xa cỏ thì xua xua sành mua cho nên tuần này thì lý chỉ mua cái xí cha xí chèn từ lúc sành lại thì lý bế bỏ nó nung xong nó mong hơi của tuần này thì à nó thì khi nó cũng mua thả được sau đây thì tỷ lý trả tụ mong hơi nó thì tuần này là giờ được thêm mua được từ tu mua bế xong lại tụ bớt chê nhớ sớm chồng mới như thế sẽ tuần này tuần nó chỉ cúi ở bắc ca thôi thì ok mô hà tuần này nữa nè bó ô mô hà phê tí tí à đi nè ô hô tui mì nhờ là nó làm gì lúc chắc bà nà tí xì mà mô hà phê tí tí à đi nè xe nè mô hà mì nhờ là nó tua kia à tí xe nè tui tu kia nè chú mô tua kia nà phê tí tí nà nè xe nè xe chắc á lô bó chì bá xe mô tí xe mô kia nà trong chì lúc thà nà hay xa xe của tí xa qua nà nè bà nè mô hà tuần này nè นี่ตัวละปอกูได้คิดแต่น่าจะปะเชมูนะอย่างแต่น่าจะเป็นเราใช้ไปเลยให้เตียตัวนี้เลยตัวตัวมีอยู่นะจงไม่จานะอย่างแค่แต่นอนะเดี๋ยวตัวนี้เอาไปชักปลาหนึ่งตัวตู้กินเสร็จหนึ่งตัวนะอย่างอวดตอนหลังบอกไปชักปลาเที่ยงตาวันนี้แป้งแต่ละอย่างหรือชอบผอตัวนะเนี่ยถ้าผอเบี้ยแต่ชิมกุชไทยนะอย่างแต่ข้างหน้าจะกูจะก็จะยกยี่ได้จ่าเที่ยวจะให้ชิตัวเที่ยนะอย่างเด็กกูหลอกปากกันนะมึงให้ตัวนี้นะย่อจงไปชาหลวงน้ำทานะอย่างย่อจงหลวงที่จงกิติมองเขาได้ไหมว่ามองเฮาตัวในเนาะเราจะในตู้ชื่อสีเทาอ่านู่นติดเขาอ้อลูกอีหลินตู้ชาวพันธุ์เงาเปล่าเลยนะแต่สิกูอาจจะมัวจะพงยืนยันตัวสรุปน้ำถาเที่ยจะกูจะปอกเจงที่จะลิจ่าแต่สินำมอเมื่อตู้กิติยันตัวสรุปน้ำถาว่ามุ่งสิงยาเนี่ยในหูตัวกูเดียก็กูลองมุ่งขอน้ำถาพูดไปเสียตำลองเดียจะติลิจ่าตู้มองเฮาเนาะเที่ยมุ่งในตู้มีหัวตัวเลยมากูคุ้นตอนหัวเตียยันได้ตัวตู้มองเฮาหนึ่งมดหนึ่งตุ่มหยดตัวนายาลูกเบย์ฮุลิจาหนึ่งหนึ่งสีฮุลิจาหล่อตัวกิติมองยาหนึ่งชิกเฮียเทียเนี่ยเตียยาตาหล่อจะเฉลี่ยเตียมองยาตัวหนึ่งซื้อเจนหัวเราก็ถ่าแล้วก็เตียมองเฮาตัวหนึ่งซื้อไอชิกเฮลุงเบย์ตัวก่อนเตียนายเจกูจะมองลุงเบย์จะเราหายรู้เสด็จหล่อกูเตียมองเฮาตัวหนึ่งนั่นหล่อเบย์เจ้าเนี่ยสีกิติลิจามองสิงเฮาจะพงยิ้มมองสิงเฮาในซาตูเชียตัวกูนะหัวเรากูถ่าเตียมองเฮาตัวหนึ่งมาเขาจริงๆเขาได้เหม่งเนาะชิวชิววันเดียวอยู่ต่อชิบิเจ้าจะตุ้ตุ้มองเฮาเนาะกูยัยตุ้ตุ้จริงหลุดลัวแห่งแต่สิหนึ่งกูเต่าเฮายิ่งเฮาชั่วเท่าเต่าเฮาอย่ามาล่อแห่งยันลินเตอร์นะไปปล่อยเต่าเดียวแล้วรู้ใจรู้จอใหญ่รู้ใจจอว่าจอเหนี่ยจริงยอดจริงกันรู้ใจจอมบ้านเน่าแต่สิมาคิดว่าเหม่งตัวจอแล้วรู้จอจีกูยัยชั่วที่อย่ามาตัวจอซื้อจีจะเนี่ยสิกตินจามองยันเรารู้ใจรู้จอนั่นล่ะแสดงกูอ้วนเลี้ยวเตะเทียยอยหาจงหาชัวเทียจะเชื่อเพ่งสีเตยิงเตชัวนั่นล่ะป้าอยู่ดารู้จอยันเราตัวอยู่ตุดันตู้นั่นไงจีแสดงกูกลัวยิงกลัวยามาจะจงยันเรารู้จอต่อเชียนั่นไงจีตุตู้ว่ามัวในตัวมีหนวดเลยที่พอปลาเท่าทูนี่จีกูยอเฮาชัวเฮายามาเทียที่นี่อ้วนตอลินตามันมัดถักคือแสดงเตียนโนตีเก่าอีลูอีหลินตู้ชอบพันเงาเปล่าแต่นั่นเจออตุมยัวก็กลัวแห่งเจตุตู้นะเทียจิปกามัวใกล้กับตือตรงเงินนอจริงก็กลัวจริงๆใกล้นะเจเทียตุตู้นะเทียตียอนลินเตอร์ก็ตุปเนียยอมยัวเอ็นือมวยฮะยงยอนาเทียยอเชี่ยใช่ปุตุตอกข้อตุงใกล้กูจะหลอกฆ่าเราจำยัวนอชิปิเจ้านะเจตุตู้มองเฮานะเทียตอกคือผอมมวยฮะยงเลย
cho nên sao ta hát giống chơi cho đi chơi cho cháu cứ do lại cho nên thành giờ đang tu nôn trì sư chơi nà tu là chuyện họ nà tu là chuyện này thiết xa tàu tiề ô giờ thì cho do mà nói chỉ thế rồi nà tu chia tu là yêu chỉ bỏ yêu chỉ nó thế nó chơi nếu thế thì giờ đánh cho tiền những gà chuồn nành thế là chỉ những thêm mua alo chuồn nành cho là nó tàn trò thì chỉ thầu nó alo chuồn nành nó tàn nó chỉ cho lấy cho chuồn nành nó chỉ tao là ba này lúc chế chỉ tao là tua này tụi đang tu chỉ những thằng cho nó đi đi thế nó chỉ những thế thì sàn thì cho cái nó kia alo chuồn nành gì thế chỉ những nó bao lưu lại chỉ lúc chuyện nó cho chuồn nành nó chỉ những nó thầu có một cái tạm mò đấy nhở ê nó ta chỉ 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 cháu rò đi lâu lâu này chỉ nên biết bỏ biết họ tàu tiền nó chuôn nành học chuôn nành nó bây giờ có học hủ có tụi dành xứ này chỉ nên chúa cha thiết họ giờ có học cha có tụi dành nữa giờ này tiền ít lú nó có hủ hủ chuôn nành có học ít lú là giờ ở lú xứ này chỉ lú nó có một học lâu lú này chỉ có vừa nữa vừa chứ ở đâu bỏ đá bỏ chó ở đâu dù bỏ ra bỏ đê lo đê nha bỏ chỗ đá chỗ đú đi nói chỉ tụi tu nó nên mong tới người tàu à cho cháu rò chỉ nên nó lúc chuồn nành có cho cháu rò nè chị nó ta là phim cháu rò thế nên nó kẹp lâu luôn chị để nó thầu nữa luôn dành chị ôtô nữa vừ ôtô nữa vừ chị à bên nó lấy cho chuồn nành mà lấy thì hầu rồi rồi có hầu cha có tôi dành lại là có chỉ của có hầu nữa chị dù vừ chuồn nành tôi chị dù bỏ đi đáp bỏ chó thì của hai đấy thế khỏi hoàn toàn khó tôi mà ôtô dù dù xa nè giờ dù xa nó bên này bự nè dù xa nó bên này bự hành là giờ thật con đọc bọn em bươi có hầu chút này ngón tê nữa chị có đọc bọn em bươi chị nhưng bươi tao trên xuống mộng đi nó ua tao trên xuống mộng đi nó này chị nhưng lên đời tụi tu nào thì muốn bao đứa chút này đã hầu ta thấu ít tàm mòn đó chị cho lý im mộng giá sân gió nữa chị ô chị bỏ chia đi đâu chị nên nó đã hề chó hề đâu chị nên tao lùa nó chị nên thiết khía bị hạ dụng cho chị chị khía cho chị chị sẽ tư bỏ cái đôi lìa đi chi mong chài rồi yếu một trong mong sinh gió đó là chỉ là gió trên này sát sát đâu có nè bự hay trên này muốn thì tụi con nè yếu bự nó này muốn con nè yếu bự yếu đánh con nè xí rồi tới chỉ con nè chỉ cả con nè thì tụi mình nhiều tới sáu là cho mình nhiều sáu ta là chỉ uốn lên tới cho mình nhiều bỏ nó chỉ tụi tu nó uốn đùa tê yếu uốn xí mà thảo hậu chuôn này nó chỉ uốn này trên chia uốn in là thì on là thì bao chín là thì cầu tới là thì áo chuôn này nữa chị ua tranh sum mong lý nữa chị tụi con để như bao tàu lên tới con để chỉ cả đi thế con để bao thì người hầu già má lại để chỉ chú mình bè rồi con để chỉ cả đông đánh hay thì nhiều sợ ta lại chị ua chị quân lên thế chị trả lấy tôi bỏ thế thì nhiều bỏ thế nữa chị nữa thế thì tàu chỉ hành chị này thì do tỷ tụi mình nhỏ nữa chị nữa chị mỗi tụi mình tàu ao bên tây chỉ nhiều khu hành nhiều khu hành chị mình nhỏ con để thế thì tao cam nhiều kia một đôi tò nếp bao giờ nó chỉ tôi cho nó giống nó chỉ nếp chỉ cứ nó trap hậu nếp cứ nó trap hậu nó lọp bị hai giống nó lọ chỉ nếp chỉ nên gắn hòn trap hậu số chỉ tại tôi chỉ nếp chỉ lấy phỏng nó phong chỉ tê lòng cầu tu nếp tụ tu một bên sông này lúc la mình thâu thủ rồi san trầu nhiều tận tà thế này chỉ còn nó một thằng nó sợ được lên đây nó biết nên nhớ luôn mà cho hậu chua hậu già ma sau cuộc chuyện này thì bây giờ cứ tìm mong nhớ đâu sẽ ta xin nó tê chuôn này nó chỉ cho là xí rong cho dù cho là u phê cho dù chứ giờ ý là qua đan duy nhiều vậy là cái lìa cái kia nè giờ cái visu visu vim bo pê to hai pê tê mi tu mi nhỏ tê xe lên xe dưới tê cứ tê tì sau hậu chuôn này sau hậu ma sau yên đơn như Russia ta xin nó cho nó chỉ giống gì hậu hậu lại chỉ giống một tay mình xứ hậu dù chỉ tua chỉ dù tua dù chỉ đang tua xứ này đi lấy pê bỏ khâu à tay mình tuần đại tu cứ đi mong hai tuần này nó chỉ nói chung người ta họ nó cũng muốn tham gì trong gì đó biết sẽ tao sai thế gì của họ muốn thay là đó thì do muốn cho gì YouTube muốn trẻ thế này tao bỏ thế nó chỉ cũng muốn thay mềm đi nó chỉ họ nó chỉ nữ mua tu mi nhọt tu hậu chỉ tu nè cô mù vào lò cho bộ tu mi nhọt lại tới gì tu mi nhọt chỉ riêng tuần thì cho con tao riêng thì tao là nó này tới chuyện cho hồ chênh nó chỉ biết bỏ chỉ dùng điện thoại cho cứ tìm mong là tôi sai nó là cô chỉ theo lưu tụi mình tu trong tuần là cường cầu là cô chỉ cường cầu là cô mua tù tu mong hơi của tuần này nó cho loạn tàu thế mua cho nó chỉ xa cường cầu thế nó này chỉ thằng này tôi sẽ đây vấn đề so mua tê tê mình là chủ sĩ nó chỉ biết chạy riêng chạy nành biết sao có nhà có là gì
thầu mua tay tay mình này chỉ có sử dụng mua đường tàu mua đường chu mua đường tàu bạch chì mua trong cờ là vô chỉ ba tàu tụ tụ hàng thời chia ra khăn lọ lại thì thằng này rồi chuẩn bị xin tiền trả mong do hai cho kỳ trai nhớ đầu tiên chỉ nhớ là nó có tù mình nhồi giàu thế giờ chuyển tù có tù thế giờ chuyển sĩ bỏ tù thế là chỉ cái hành gia thì có lúc gì chỉ hàng lúc gì cho xe chỉ bu có uốn nịnh nhớ đúng địa tên nào lại tức là nhớ đầu tiên chăm lo chỉ lấy cho trai họ sợ thế chỉ cứ chỉ bao tiền là vừa cho tù tù mong hơn là cho một cờ bị chơi xong là giờ cờ bị chơi lũ lì là đi cho lò thế chỉ còn nói chỉ mua thằng này rồi trong này chỉ tin trả mong nhớ cho lũ xe nam mon ta tới cho cái ti mong nhớ đầu tiên chăm lo thì lại cú xin chính từ lòng câu giờ lại cú xin đầu xã cần cầu tiếc xin đầu hành cần cầu tiếc nữa mà nó khoa thì nhớ đầu tiên chăm lo luôn nó gì lũ xe tại xin nó nên mua cha po cho nên bỏ cho lòng câu trông cho lòng trâu chờ chờ nè tức là cho lòng trâu nó chỉ lấy những mùn chia giảm ma thiên thiên bìa hầu thiên chỉ cho hầu xưa là chỉ chung mua cha po cha po chỉ cúi giờ cho cứ đi vào lò sa u lò chỉ thấy chờ lên một sau thế cho lão giò là giờ cho nhẹ nhẹ u lai u lành thiếu mua cha po xưa nên một số cha po sinh khổ cha po chỉ cho on thì như này chỉ bỏ tu lùa đi hả tu lùa cho chờ hành mua cho tu cờ lô cờ sẽ thấy chờ cờ hầu viên chàn thế lô nó chỉ lấy thiên tu một cha po xưa cho tu lai thế tu chỉ cần tao tu liệt tu tê chỉ lấy nhau tỏ chế tới những tới nhà ma thế từ và chôn nành xưa nó chỉ này bỏ họ nó để nó nữa chỉ để sinh tinh lồng câu nó chỉ bỏ tu lồng câu đó như lấy sinh tí tu xưa nó thì họ nó thả lên đó lồng câu nhau tí chìm lòng mà chống dần xài chống cái gì mà nó chỉ chôn nhẹ cho tu liệt tu tê là nhà tu nhà ma là thế nó chỉ lấy bình thiết gì vô đâu xa xuống lồng thiết gì vô đâu xa tới chào mình cả nó chúng đi xong nó nên tiếp bỏ à cho tu luồn mông xuống là giờ tu luồn xuống là nhiều hồi sau hai luồn mông đại nó thành thành lấy tu chống cây rồi cha po sinh khổ anh nhớ rồi lúc ba chiếc lâu đủ họ tới chìm lọ thế nó này à chỉ nên tới cái chân sai mông rồi chỉ đi cho nhẹ cho nhớ rồi xa u thế nhẹ rồi nhớ rồi xa xuống u đó đi xưa cho tu giảm ma thì tu khổ đều của trời này chỉ lấy chỉ nhẹ thế chỉ nhẹ chỉ u thế này chỉ nhớ nên tới là mỗi tu là lấy cú sĩ tranh cường cầu thế này chỉ tu nó lấy cú tranh hành cường cầu nó cú xin tàu xin thơ ô đầu xa cần cầu thiên nó là một thằng đến đâu sẽ ra thì tụi luôn câu nó chỉ tụi luôn tới những thằng đấy là những thằng đấy là cho những nhẹ thế lu rồi nó chơi xíu tới sông nó là tới xíu sông là tiền ba yếu yếu nó thâu lúc ba chế bị châu nó chỉ yếu yếu nó nè yếu yếu cho mũ liều tê tàu rồi yếu ở khu mũ liều tê thì chỉ khó khó xía nó tới xíu mà mỗi tu tu chỉ đi tu mỗi cho là dúa là nó đó tao tao dúa thế thì cho là sai chế này vậy tu tu lùa người thả thấy sông người thế khi phải chế tu trời tao chỉ cho cái ti tu thế gì lấy thế tu xin tàu đi nó còn nó này giờ thì muốn thả nó sợ thì bên luôn này nhớ đâu ta xin nó luôn có một trông nhà dù chỉ chia chỉ chỉ ta tranh này lùa nhưng lò dúa dù xứ nhớ đâu chế cha đâu sau Facebook thì ô lúc nào cũng vô bao nhiêu nữa nói gì cái giới tụi này chỉ chia có cha sau Facebook sao nào luôn luôn câu chuyện thiên lo na bây giờ ít tụi xin anh chỉ chia trong đi tụi vô bao tụi bao nhiêu nữa nè cái giới tụi này chỉ chia là sao vô cho tụi là tao nữa nè lấy chỉ sao vô tụi tu lùa tụi tu liệt tụi tê tụi của giảm má là lấy sao vô tụi tu cờ là tụi cờ lấy sao vô chân sai cờ thế xứ tụi tu muốn luôn nu là lấy sao vô sai luôn nu thế xứ tụ tụ mua số một bê là lấy xài tụ tụ mua tụ xài mua số một bê thì sự anh này cho tụ giảm má là gì chỉ muốn xài giảm má là gì xài giảm má cho nó chỉ cái nhân xài chỉ tiền là chỉ cái chỗ này thôi họ chọn xài và nhân là tinh đi tinh chua thì chọn xài của nhân là chế tạo khoa cho nên họ chỉ xài vô thế là này chỉ bỏ ý tụ nhua dùng câu dò để họ nhẹ trong này cho tụ giảm má nó là chế sĩ tinh rồi sĩ tinh sinh đầu liệt căn chỗ đi nó thế là gì một thằng sẽ đây trời bây giờ cái gì nhớ được sao đi chìm lò này nhở cũng bỏ chân xài mông cho lòng câu nhớ đi chìm lò chống chống tiền tiêu thì chả sẽ đây học một danh tu nó này nhở thằng lên đây anh ấy bỏ khăn à khâu cũng mới cho nó lấy xí xin tàu xí chê nào cũng chỉ mới pu sẽ nông tới mà cho chả đua nó sẽ sai sẽ đây những xí danh ta do đi bây giờ lo rồi chỉ bây chỉ pu này là người ta nó này rồi thì dù vậy tụi tôi giảm mai tụi tôi của riêng của chua thì dù thả tôi lấy xong là lấy chỉ chua sai vô thì bên tỉnh ly thâu ly chỉ ra thì đi thâu xong thâu xong thì chỉ bắt nó lấy tụi tôi của giảm mai nào là lấy họ bao vừa lùi giảm mai thì lấy không lùi nu thế muốn nhẹ thế là chỉ lấy cho lò chỉ được cả lò
cái vua lợi thiết này bên chân sai nhau thì chìm lo làm chân chân nhẹ này à chị nên sẽ luôn anh luôn nu này chị thêm một tên mình là nên chỉ một đôi một lít trà là cũng sai tiền được chỉ lo vua này là nó này cho khoản tiền thì tí tàu tu rong là tàu tùng luôn nu muốn nhẹ là nhớ chế đâu phải là xưa nữa cha là vua này cho tu già ma này à không thấy này bây giờ lại là xin chỉ nó cũng mới khoản tên mình chủ sĩ nhất cho hậu là ilu và sát thiên lo dễ nhất trong hoàn tu này thiên mà nó có thêm một ba nó là chỉnh cái cú cho hùng cao mù u si thế gì mà sao giờ hiểu kế đó giờ to chữ chị ta tỏ cha cha chị nha ba tỏ chị là mua lại tụ hùng cao cho là số bát tư nó nhà em mua tê bát tư nó chị mà nó chị y linh là cô tới chỉ chơi thêm bia thế chị cái lo gì sau là cái sinh đầu chỉ là cú sinh đầu hình cân cầu thiên vì do lấy lo xuôi thì tụi con câu bắt từ thiên nó tê nó rùa rùa thiên là chị thế thì sinh đầu thì nó thiên này bây giờ cái tim mông sẽ là tàu chỉnh pha mua si là dù rùa được tụi là luyện khí rồi rùa dù tụi là luyện khí thiên này chị còn bên mua tụi con nè là cho là vừa sinh đầu mình như năm nay là dùng đi để chế chỉ một cái bản mình rồi này chị còn nào khó của cua tiền lu ba chia lòng tu mà chị nhớ giờ lên nào bây giờ cái tí mong giờ thì bây sai nên nào xây nhà rồng này xuống số tụ của mua khẩu của tây mình để cho mình chỉ trong nên lòng thế này sai đầu tuần đây nào你们都知道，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 
你要不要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 你要
你这人老了，你来不？进来不？进来有香港那不？进来有香港那个？哇，你老了！我有我到这头抽，太精彩了，我到这头抽了。爹哈，我到这头抽，太精彩了，做肥了。精彩了。 我那了，就是不太了。